Kenapa anak batuknya nggak sembuh-sembuh? Padahal udah dikasih macam-macam obat batuk tapi batuknya balik lagi. Hati-hati, bisa jadi batuknya karena sinusitis kronis. Kalau batuk si kecil nggak kunjung reda, disertai pilek, hidung tersumbat, dan nafas bau, bisa jadi gejala sinusitis loh. Sinusitis itu infeksi pada saluran pernafasan bagian atas yang bisa bikin hidung tersumbat dan batuk nggak berhenti. Jangan lama-lama, langsung pilih madu Flybi buat redakan batuknya. 2 sendok madu Flybi dicampur air hangat, bantu melapisi tenggorokan si kecil yang infeksi karena sinusitis sekaligus bikin lega. Mudah banget kan bun konsumsinya, apalagi Flybi ini dari herbal pilihan dan sudah bersertifikat BPOM loh. Tunggu apa lagi, buruan redakan batuk dengan Flybi. Pesan sekarang bun!